Hi, Granny! Naaman ko sa akong opisina ron la, nidalikyat lang ko og himo ani nga video kay para lang jud maka-greet ko nimo sa imong birthday, 76th birthday. And since ikaw man to kanta sa akong birthday sa una, ako na sa imo kanta para sa imo karon. Happy birthday, Granny! Happy birthday, Granny! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Granny. Happy birthday la, 76 na jud ka. Nagkabata. Akong wish nimo la is always good health and kanang magpabilin ka nga malipayon kuyog sa imong mga anak, sa imong mga apo nga bisag na ako sa layo la kanunay gyud in town tikang gihunahuna, kanunay kung nagampo nga unta makauban pa ka namo sa dugay pang panahon and makaabot pa ka sa time nga kaslon ko. Pero mag-una sa si Ate Ching. Okay la, balik na ako sa akong trabaho. I love you. Mwah.